Þýskaland, sko. Það hægt að vinna. En það er ég búin að setja myndir og setja væri kannski ekki alltaf, hann getur bara eitthvað. En fór stjárnum, já,
Emil, eru vesti? Eru vesti ekki það? Ha? Þetta verður ykkur annað. Ég er sko ekki að Hvað séu? Já, það hafðu. Hvað sagði þið í uppbygging? Það er bara, ég fann alltaf að Þú ætlum að garga maður. Nákvæmlega, hvað er í henn? Ég veit að það væri frystikistæðin. Nei. Haldur það, fara beint við bara. Fjölnir! Byrjar á fyrstu mínúti, Hákunar! Vilja boltan! Jæja, hvernig var nóttin? Líkar það vel? Það er blokk. Væga stund.
Stöndum saman, finnum þetta í okkur, Gunnar. Við erum bara að sækja. Mætum niður. Koma tilbúinir, fyrsta bolta. Halda línu. Mætum á, vel gert. Grima Gunni tala! Mætum bóðar! Áfram! Mætum bóðar! Tilbúinir, fyrsta! Gott fyrsta talar. Aftátt. Já, flott. Góð fyrsta stöðu fyrir, koma á Gunnar. Tala og bjóða sig.
open up, bjuder sig. Kom maar, zet je van. Stig op maar, stig op maar. Stig op maar, kom maar. Kom maar, get up. Kom maar, zie voor de winterpotten. Je bent lang goed. Antonino, kom op en naar. Kom maar. Oké, turn erop en naar. Kom maar, Tala, doe eens, kom maar. Oké, dat is het, daar. Oké, zo, meta. Tala, houd hem over. Houd hem over, jullie. Hey, zo, pak uit het bejaarden en naar buiten. Maak die stoel. Kom maar, Grimma, zeg je jullie. Kom maar, Tala, jullie op en naar, zeg je vrouw. Kom maar, Tim Buena Vista. Antonino, op en naar. Kom maar, meta.
Þessi fjölni vel gert, tilbúin að mæta fyrsta ákveðna. Fyrsti bolti. Saman! Fjölni, láttu vita, tala! Kom, halda pressu, Fanny, halda pressu! Vel gert! Góðlöksun, koma, höldum áfram. Mætti stöður. Koma, gera. Koma, mættu bóðar! Láta vita af sér, koma, tala! Tilbúin að fyrsta fjölni, koma! Mætum á hann, höldu pressu! Já, svona! Vel gert, koma! Já. Nú sækjum fram á Gunnar!
Kom að tala bjóða sig. Kom að Gunni, láta vita á okkur, kom að. Hjálpast að, næsta grípur. Gert, kom að. Áfram, kraftig í það Gunni. Kom að, tilbúinir fyrsta. Tölum saman. Fyrsti, ákveðnar. Gera. Mæta búa, kom að. Hjálpast að. Fjölnir ákveðnar. Tími, kom að. Kom að, stígum móðar.
stressaður fólki? Ég er bara alveg stressaður yfir því að þetta haldi á okkur. Koma svo Fjölnir! Ættum í Fjölnir ákveðnar, skrifa frá byrjun. Sækjum fram ákveðnar. Já, flottur. Mætum á. Hættum á þær! Stoppum við það! Koma ákveðna Fjölnir, koma! Kera! Fjölnir aukaspyrnu, koma! Gera! Öllum pressu! Grimma Fjölnir! Gera! Hættum með! Læsileg svo Fjölnir, koma á! Velge, höldum áfram! Tilbúinir fyrsta Fjölnir, ákveðnar! Höldum pressu áfram! Tilbúinir fyrsta, ákveðna tölum saman Fjölnir! Hættum á hann! Koma, gera! Hann er pressa! Pressa á hana! Mæta!
Halda línu, Fjölnir, halda línu! Já, vel gert, Steinun! Og gera! Og bjóða sig, koma! Rúlar! Átta, Fanny, átta! Mætum! Og gera! Mætum bóðar! Vel gert! Hjálpa Fjölnir, koma! Vel gert, Fjölnir! Já! Gott vinslag! Já, ég bara í stúkunni. Koma ákveðna Fjölnir! In með boltan! Gott bytta Silja, vel gert, höldum áfram! Mæta á! Höldu pressu! In með boltan! Koma, fyllistuðu, koma, Gunnar! Koma, tilbúnar! Tilbúnar, bolta, sjálfleysa menn, Tagle!
försök, kom on Gunnar! Kom on! Mr. Botti, kom on till Gunnar! Avsluta! Get to nerd! Okej, Pinta stöð, Talla! Halda líður! Koma að finna menn, Talla! Bjóða sig, koma að Gunnar! Láta vita að sér, koma! Koma, fyrsta fram! Tími, gjör maður bak! Koma, bjóða sig Gunnar! Tími! Tempi, kom on. Grima fyrir Talla á Gunnar, láttu herri í sér, koma! Gerum okkur út, á Gunnar! Vilja boltan! Ekki fram, á Gunnar! Kom maar, bijt hem hier, Gunnar!
pressa á þessu, koma! Tilbúnar! Tilbúnar strax! Bætum í! Höldum lítið á Gunnar! Aftur Fanney, aftur! Klára þetta bara! Koma! Tilbúnar fyrsta! Mæta, á Gunnar! Koma! Grimtarna á Gunn! Mæta! Tala fyrir, koma á Gunnar! Gera hana! Aftur að Dísu, vel gert! Já, gera! Nú kemur skellum. In með boltan! Koma tilbúnar! Mætum á! Hei, Fjölnir, að tala! Gott sending, vel gert! Koma, fyrsti bolti á Gunnar, höldum áfram! Pressum á þetta, koma! Gerum okkur út, Fjölnir! Á Gunnar! Koma tilbúna Fjölnir, mætum boltan! Tölum saman! Gera! Koma!
Stígu báðar! Stígu báðar! Vinstri skeyti Theo, takk. Vinstri hefur ákveðin bíla, sko. En það er kannski til að hóna skartan í bóksinn. Koma tilbúna Fjölnir! Hættu strax á Gunnar! Höldum pressu, bætum í, Kuba! Halda línu, Kuba! Tilbúna fyrsta á Gunnar! Þetta er nú flott! Gera, koma! Eigum þetta, koma! Koma, sett á!
Já, stjarnan.
Nei, nei, leikur í reynd. Fyrir jafnir og unnið þegar sko. Það var velgerið. Það var svona fyrir leikur sko. Ég held ekki alltaf velgerið.
dómar það. Bara, það sann ég skall, og leikur ekki bara. Bara, sagði þér, verð ekki standa að það. Bara, blóðtrygg, það var bara fólnaði strax, sko.
fara, við breytir bróður og fara á Vestur fram sem er búin sem byggur. Ég átum staðan það á henn, það fyrir gaman síðan símum út í gangi og það kann ekki bara fyrst að síðan svolítið sá ég að það með að fara að það skemmti mig líka. Já, frænka mín hún flutti bara með það. Ég kom til þessu nýsku
that's it, að við náum að, ég er búinn að, ég ætla bara, koma inn í kvöld, gera allt hratt í kvöld, setja myndavelnir, ég ætla bara að hafa þetta einn og tala um þessu. Ég held að fólk sé með svona víðanverðingu og það er eitthvað og ég bara ekki sem að ég ekki að pakka þetta saman til þess að aftur
Vaknaði þannig í morgun. Það voru hérna stelpunar, það voru nýja liðið á það, það komið hérna einn með Gylfa. Já, Já, bara sitt eigið, það bara skjánaði. það er búið að laga. Já, ég er annað. Já, þetta er 5 gæjar, sko. Er þetta ekki tóloka? Já, þetta var nokkuð. Ekki loka 2. Þarna bjóða sig þegar sem við koma. Þreytti strákar? Ég bara tala fyrir bjóða sig, það veit að sé eitthvað. Ríkum. Já, svona hálfpartinn. Er Kári með áskrift af þessu þá? Til þannig að þið getið sendt út. Við eigum þessi græður. Þið eigið það? Kári sér gaf og já, ok. Ég fekk hann endurgreitt. Já. En eru þið... En svo er þetta asnan. Við erum sum græði úr þeim. Já. Og þeir með að kampa. Við komumst ekkert inn alveg á þetta. Ingi maður sem ekki skráði vatni, við erum ekki á þetta. Það er sko Aron er skráði vatni. En málið er, spurningin er, sko, hafið þið aðgang að
þetta bara upptöku búnaður eða er þetta sem getur streymt? Já, ég nefnilega, þegar við ætluðum að streyma núna, við erum að streyma núna þessu, þá þurfti að kaupa eitthvað extra pakka og við komum í sambandi við einhverjum Svíþjóð skilur þannig að það er vel verið að sé bara einhverjum upptöku analysis já, en sko ég veit það er alveg flett sem er slægt já en sko þetta er sem sagt þetta heitir Studio Play og síðan er annað fleiri fyrir sem heitir Studio sem er bara Studio og svo er það Studio eitthvað ekki líka og við þurftum þetta og í köpunum að borga þessar 400 € fyrir þessar klukkutíma sem við erum að senda í þessu Studio Play já, en sko ekki það, þetta fyrir að vegna við getum gert þetta sko við erum ekki betur það er aldrei, við erum aldrei staðið með manna myndaðinni allar þegar tíma alltaf helgina og við ætlum að gera á morgunni það er úrsýnduleikina en við fáum eitthvað með okkur í það styrkaleik ok ok þá getum að gera hvaða lið að spila en það sem sagt kempisleikur sem að við bara erum með já ok allavega styrkja leikinn já, yfirlýsingum ég held að við séum alveg með þessu já, ok, en við náum ekki að senda þetta í dag en ég heldur mér sér ekki alveg óhætt að skilja þetta eftir svona þú veist, ég bara setja eitthvað hérna fyrir við erum tölvuna upp og ef það er spokkað upp í stúku sko já, við erum að gera það en hérna, við ætlum að af því að annars þarf ég að pakka saman og svo koma aftur í kvöld og taka allt saman upp en eru það með ströymur hvað já, þú gast keypt þetta 10 klukkutíma af streymi á 400 €. Já, mér finnst það. Og svo þegar við náðum, og við mistum að fyrsta leik, ég náði ekki að senda út fyrsta leikin í morgun af því að ég hef svo bara það er ekki líka, ég fór að jást í sjálfum minn og ég hef gert þetta vekk veistu. Svo hafði ég samband út að þjónustu verið þeirra hana. Þá var þetta bara glóðfang, spilun á öllum myndaðum, já, í bara kerfinu. Það er bara eitt left og 4 á þessa reyla alltaf. Já, já. Og Já, Sara, skjóta bara. Þú hefur gefið skjóta makkinu þannig? Nei, fólkbrotin og já, ég heyrði það þannig nefnilega að henni væri spæðið. Þannig heyrði ég það frá minn. Nei, ok.
hérna núna, af því þetta er ekki sumarfrístíman í þjálfun. Þetta er tímasetningin. Þannig að þú veist, þetta er, og ég horfði bara á úrslitum hjá kvennalegum okkar, stjórnulegum, og er þetta bara uppbyggamyndaði hversu klára á þessu stað. Þú veist, ef þú ætlar að vera með þessu lífið sem er maður hlutalíð, það var verið í gæra, bara segja mér það mun engin þjálfari. Harpa hefði ekki sagt að maður hitt upp á engin geta. Já, en þú veist, þú samt að ef þú veist að
hefur náttúrulega bara ekki getað verið með. Síðan mín sko, nema bara að ég veit að hann skiptir upp og kemur ekkert á óvart að hún verður fullkomlega heil næsta sinni. Þannig gerðist það síðan, við fórum í alveg að halda að hann væri að feita meðsli til þess að þurfi ekki að vera á einhverjum með ekki ómöguleg. En svo árið eftir var hann bara allt í einu orðinn hér. Svo næstur eru slæðið núna. En svo sagði hún reyndar, hún að fara til bæklingalæknisloksins núna í september. Já, Króatarnir sem að fengu að sjá segulóminn hennar voru alveg árna það að reyna og þetta var aðeins. Þetta heitir meniskustek, brjóski sem að liggur ofan á lögnu. Það er rifnað sem er algengt sko, en með algengt þetta kannu spila eftir 4 vikur og síðan er hún með einhvern vökva líka vökva á 2 stöðum og þeir fundi eitthvað á blóðinu líka. Hæ! Hvað segist?
mjög spenntur að finna fjóra leiki. Það var líka bara spenntur að horfa á spektakulir eða það.
Rökkur, er það smyggla sem að Kári leikir núna? Já, það mæta við snemma. Hvernig leið hundurinn? Ég var svona að hugsa. Ég er búinn að reyna að tala það. Nei, ég meina, var hann ekki í einhverju sjokki? Eða þú veist? Hugsar út í það er svona hugsar sem maður kannski segjum bara að fríðarnir verið í Stokkólmi og vinnur það að veita vegna það er að gera
Eru þið eitthvað að djóka? Eru þið að rækta? Hefur það fyrir þess að marka með það? Er það ekki ekstra mikið ástæða fyrir að hafa lokast á því kalla? Hvað vantar þau? Ég meina, ég hefði skýtt í mig bara við að fá okkur fjóra sko hérna sláa að finna. Ég bara vil byggja okkur undir músina, það er ekki að
Snemma. Ég er að hlaupa upp, sér það.